Nyob zoo na, hnub no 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 li peb yuav ua nab vam kub noj na. No yog qe ncuav muab hau ua nab vam, no yog qos tsw ha, cov qos tsw ha loj loj thiab qos liab, muab thoov tau ces muab ntim rau hauv no. Muab ntim hauv no, muab ua qos tsw ha thiab qos liab pw pum, qos liab xiav thiab cov no yog qe qav, ces coconut, ces peb muab coj los mus hau ua nab vam kub na. No no li ces tsis xav noj nab vam tias ces peb ua nab vam kub noj na. Thiab niam tais nkawd yuav ua peb caug thiab, hau qe ua peb caug. Ib pliag peb ua tau tiav ces peb mam noj ua ke na. Thiab yuav ua cov taum no, kuv thiaj tau ua pov khoom, kuv mus nram taum daj, cov taum daj no, kuv thiaj mus nram casino kuv thiaj ntseeb. Ib pliag ua tiav ces peb mam noj ua ke na. Cov nab vam kub, Tais xis os. Qab tiag. Tau thau coconut. Tsab ko kub. Peb yuav ua koj poob kua ntshiab noj thiab na, ho nqaij rau pem no. Ho nqaij pem no ua koj poob kua ntshiab noj. Tam sim no tab tom hu plig peb caug na, hu nyob rau ntawm niam tais ntawd tsev. Hu nyob rau ntawm kuv tus niam laus ntawd tsev na. Hnub no yuav ua tau yam ua plig peb caug thiab yuav ua baby shower rau tus nyab thiab, ces yuav ua neeb thiab. Ua neeb thiab ua baby shower ntawm no thiab. Tseem ua nyob hoom ua thuais. Tau kuv tais nab vam lawm na. Tau kuv tais nab vam kub qab tiag tiag na. Qab tiag tiag li. Ua duav ntxiv na. Duav ntxiv no. Tsis tau txaus, yuav kom tau yim tus li koj niam Once it cools down a little bit, once it like gets a little more cooler, Yeah. Yeah. Lawm, nyab lawm. Nyab dos laj, laj npua. Twb niaj hnub saib niam lauj niam tij lawv ua tsis thaij rau lawv saib thiab. Noj nqaij npua vom. Nqaij npua mos. Noj qab tiag. Nqaij npua mos na. Nuj Ntsws cov kua txob no, tais kua txob no ntxim qab tiag. Puas qab? Puas qab thiab? Ua cas koj ho ncaws haus? Ncaws haus. Ntxim qab tiag. Peb Hmoob Nplog coj haus. Daim no qab tiag daim no. Ntsis kiag kua txob no noj mas qab tiag tiag li. Noj, nrog peb noj qab heev. Ntev ntev mam noj ib zaug xwb. Ntsis tais kua txob no, noj qab kawg nkaus. Nyob ntawm Nkas Las, peb nyob Nkas Las. No tsis hoob nyob lawm, no yog hoob nraum zoov, hoob rau tsheb xwb. Cov hau cov zaub cov no na, qab tas li. Npaum no xwb twb noj tsis tag thiab. Ib pliag peb mam rau peb mam sawv daws noj ua ke nawb. Noj qab tas li. Nqaij npua vom, nqaij npua hau, laj, phaj thais, tej, ces nej noj dab tsi? Noj kab yaub, tus qaib ci, no yog nceb qaub, no yog yib qaub. No yog khej, khej, no yog tamales, no yog tamales khoom me. Qab kawg nawb. Cas tsis pom mov nyob qhov twg na. Nplias tus vauv yog tus ntawd, koj tsis tau pom los? Cas neb tsis muaj mov rau tod, tsis muaj mov. Nws niam nws txiv tuaj nws thiaj tawm los xwb os. No tseem tias neeb na. I was struggling trying to read IT instead. I was trying to read it. Sab pem no yog It's a boy, I was trying to figure out what the fuck is that shit. Kwv tij cov neej tsa Mev. Peb ua ob tsum noj na, ib tsum sab tod rau cov hluas. Lub phaj ntawm ko rau koj no na yom, lub no luag tias, no luag vam tias cov leej txiv yawg lawv tuaj ua neej ua yaig, peb kuj tsis muaj tus paub saib neeb tshab yaig los yog vam koj tuaj nrog saib neeb tshab yaig. Yog tias cov me nyuam lawv txoj lub neej ces yuav muaj kab pog rau koj khaws rau koj xwb, yog twb tsim nyog koj tuaj los peb qais ib hnub tag no es twb tsis muaj ib yam dab tsi, tsuas muab lub phaj qhuav ob kab dej cawv qaub los rau koj thiab lub hnab ntawd rau koj xwb los koj zam lub txim pub peb cov txiv tub sawv daws thiab ua koj tsaug na mog. Tsaug na mog. Ces peb ua ntawd na yom, ces wb haus no peb haus peb no khaws lub phaj peb mam li, peb mam li Ua nej cov tuaj tsis dej tsis cawv tsis qaib tsis yau tsis iab tsis txiaj, ua neb nyab nej sawv daws tsaug. No lawm. Ua cas xauv dam nkaus xwb tsis muaj dej dawb li os. Teb chaws no mas haus xauv dam nkaus xwb, haus pij xij nkaus xwb. Haus pej xij, haus pej xij twb tsis xav haus li os tsam no. No, los peb noj na. Tsab tsis muab hais. Hais tau. Txiv neej tus yog tus girl, tus poj no. Niag me zog yog niag poj, niag loj zog niag lau. Niag loj zog niag lau los. Neeg zaum los. Neeg zaum los. Tsis muaj neeg zaum a. Neeg zaum nej xwb. Neeg zaum nej xwb mas peb noj peb mus noj sawv ntsug tod. Kav tsij noj, kav tsij noj, peb noj peb mam los. No los. Ok, no yog peb yuav los hov tus cawv ib tug sab tim no tias tiam, tus sab ntawm no tias tiam tus hwj sawv, tus hwj tuaj nrog saib neeb saib yaig, peb sawv ua no ob peb tug no ib tug cawv no, es kom peb sawv daws, peb sawv daws tiam lub no tias lub tiam neeb no yom, tiam niam neeb, tias lub no ob peb tug peb tuaj ua neeb ua Noj nawb, kuv pais noj lawm thiab os. Es peb mam sib ntsib nawb, peb tsis noj rau nej saib nawb. Es sib ntsib dua nej os.